Pedagang pasar raya Padang, maratok jo ayam ato. Pemerintah manggit batuak revitalisasi tak kunjung ngado. Permintaan disampaikan ke Fadli Amran, wali kota Nantanamu. Komunitas pedagang pasar kini bakar ruak Jogalodo. Asril Manan ketua KPP menyambuang Rato pedagang. Pasar raya semakin beruak, fasilitas semakin tabuang. Jika tak capek direvitalisasi, habislah pedagang cilik. Pasar raya mati tak baharok, Padang semakin sumiri. PKL Manggale di muka pedagang, resmi tata kontrol. Pak Wali Kota Padang sibuk jo selfie, pedagang tak paroli. Lambeknya pemerintah kota Padang kini kok alah akut. Asril Manan Bak Jong Surang Bak Kato Berang tak kabutu. Kelompok pedagang pasar raya kini bak suara sumbang, membela pedagang ketek tak punya piti tak bapangkat. Mari kita hancurkan sistem dan membunuh ekonomi kita. Pasar raya Baliak Jaya, pedagang ketek bahagia bersama. Janpa banyak Suzuya Basko City Malsamo Jo Matahari Ramayana Budiman Acik Marcitra kini bak hantu nagari. Pedagang ketek tak batan juang, ekonomi Padang tak kunjuang tinggi. Ratok pasar raya dirampok, Padang kini kan mati. Pemerintah kini tuli buto, tak peduli jo keadaan lokal. Jago pedagang ketek hancur kan oligarki, supaya Padang ko sejahtera. Bukan hanya untuk nan punya kuasa jo piti.